Iha graduasaun ba dala 13 ne'e, UNPAZ gradua tan finalista hamutuk 816, ne'ebé remata ona sira-nia estudu iha nivel bacharelatu ba tinan akadémiku 2019. Reitór UNPAZ apela ba graduadu sira atu uza esperiénsia ne'ebé sira hetan durante prosesu aprendizajen, hodi sai hanesan bukae ida atu kompete iha merkadu traballu. Hahú ho estrutura foun, ba oin ita komesa promove ita-nia estudante sira-ne'e, ninia kualidade, tantu iha nasionál no ita sei lori ba internasionál. Ita sei halo peskiza barak-barak tan, ita sei publika jurnál barak-barak tan. Para depois bele garante Universidade da Paz nia kualidade, ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun ba lideransa polítika sira-nian, ba ema balu nian, no ba povu nian. No ita sira hotu iha ne'e, kontinua fiar malu, kontinua organiza malu, para depois bele halakon dúvida sira-ne'e iha públiku. Iha fulan hirak liubá, públiku dúvida liután. Tanba ohin saudozu Profesór Doutór Lucas, kuandu husik ona nia iis la hamutuk ho ita, ema mós dehan dadauk Universidade da Paz komesa boot daudaun ona. Situasaun ida-ne'e pela kontráriu. Iha 40 dias nia laran ita komesa lori Universidade da Paz sai, no komesa sai hatudu an. No agora daudaun Universidade da Paz komesa semo, no nia sei semo aas liután iha tempu sira tuirmai. Hamutuk ho ita-boot sira ne'ebé ohin halo graduasaun, Universidade da Paz sei semo aas, no sei semo aas liután ba leten. Reprezentante graduadu Angela Laura Sarmento lori graduadu sira-nia naran hato'o agradese ba apoiu morál, espirituál, materiál no konfiansa husi inan-aman ne'ebé mak durante ne'e fó ona apoiu ba sira. Nune'e mós hato'o agradese ba dosente sira hotu ne'ebé akompaña no orienta ona sira durante estudu iha ensinu superiór UNPAZ. Ita-nia devér no responsabilidade boot iha futuru, mak oinsá nasaun no sosiedade ida-ne'e bele sai kontente ho ita-nia kontribuisaun no kolaborasaun, hodi alkansa saida mak sira hein no espera husi ita, nu'udar foin-sa'e ida ne'ebé mellór ba nasaun no ba sosiedade ida-ne'e. Graduadu 816 mai husi Fakuldade Teknolojia Agríkola, Enjeñaria no Fakuldade Ekonomia. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.